Governu sei hadi'a uluk sistema iha setór públiku molok hasa'e saláriu mínimu. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, daudaun ne'e governu sei mellora uluk sistema administrasaun públika molok hasa'e saláriu mínimu. Xefe governu hateten lia hirak ne'e, bainhira jornalista sira husu kona-ba saláriu mínimu iha Timor-Leste, kuaze tinan barak ona maibé la iha mudansa. Nonu governu atu esklarese katak ita presiza sistema di'ak ida iha funsionalizmu públiku. Foin daudauk imi haree hadi'a ona sistema ba PNTL ninian, seidauk di'ak, mas hahú daudauk ona. Se haree ba sistema iha edukasaun, mestre sira protestu barak, tenke hadi'a sistema, saúde mós tenke hadi'a sistema, iha fatin seluk mós tenke hadi'a sistema. Ho ida-ne'e maka la'ós problema boot ba entaun ha'u ke la hatene buat ida, big time buat ida, la'ós ita aumenta de'it saláriu mínimu. Ita hadi'a sistema tanba ita iha prosesu konstrusaun Estadu. Tanba lae, ita-boot sai ministru, hatama ema arbiru, barak mak manán, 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 la halo buat ida, asesór arbiru, iha ne'ebá iha sorin balun, nune'e, ne'ebé hadi'a tiha sistema di'ak ida, tanba ne'e maka, depois de toma pose, fó kompeténsia tomak ba Komisaun Funsaun Públika, sira halo hela estudu. Sira halo tiha estudu tomak kona-ba sistema ne'ebé ba funsionalizmu ne'ebé la'ós arbiru ona, lae, ha'u hatama ha'u-nia primu, sai asesór, la halo buat ida, mas hetan osan 8000 dólares, 9000 dólares, ne'ebé hadi'a tiha sistema di'ak ida, i depois ita haree ba saláriu. Problema ita saláriu, ami haree hotu ona, mas seidauk bele dehan katak atu hasa'e ona agora ka hasa'e tinan seluk. Importante maka sistema uluk. Foin lalais ne'e iha loron mundiál ba traballadór, Konfederasaun Sindikatu Timor-Leste hamutuk ho traballadór sira hala'o marsa husi edifísiu Konfederasaun Sindikatu Timor-Leste to'o Palásiu Governu, hodi ezije governu atu hasa'e saláriu mínimu husi dolar 115 ba dolar 150. Adérito Ximenes, Simão Ximenes, GMN.